Yes, comrades, good evening. Comrades, nthawi ija yakwana. Tayenda kumbuyo konseku, ma campaign, ma convention, chilichonse tapanga. Ma press, ma presser tapanga. But tomorrow is the day. Ine kwanga ndikungokulimbisani mtima basi. Mwayiona nokha amene kampeni yayendera, maona amene achitira anthu amene akhala kufuna vote kwa ife Amalawi. Comrades, nthawi iyi njoti tizigwirizana. Tiye titenge chilungamo tike pasogolo. Chilungamo chachikulu ndikuvomereza kuti democracy yathu kumalawi kuno sinayende bwino kuyamba 1994 kuzafika leroli. Chitukuko sichikuoneka, chisogolo la Malawi silikuoneka, ngakhale kuli ma vision 20 chakuti kapena 60 chakuti kama vision, ma vision ambirimbiri amene maboma akumbuyo akhala kupanga. Koma panopa our vision is going to start today. Leroli vision yathu iyamba leroli, mawa tikangomaliza lero. Paliyense payekha payekha aganizire. Musatengere zimene anthu agulu akuyankhula, magulu osiyanasiyana kapena kuzipani kwina omwe akupangabe kampeni paka panopa mwachinsinsi. Musatengere zimene zonse. Aliyense payekha payekha madzulo ano akhale pansi kuti dziko lathu lifuna chani. Nthawi iyi soti wina aziti ya ndikufera mtundu wanga kapena ndikufera chipani changa, ayi. Nthawi ya mawa aliyense afere dziko la Malawi. Tonsefe ndife anthu amodzi. Tiyeni tigwirizane ndipo timvesese bwinobwino ndipo tizifunse mafunso: kodi akamati Malawi amafuna chani? Kapena akamati dziko, dziko limafuna chani? Komanso akamati democracy tikufuna chani? Amalawi, si nthawi yangati iyi, si nthawi ya Premier Bet yakuti mipira ikusewerayi, matimu ampira akupanga game, kapena Premier League, kapena yakwathu ku Malawi kuno league, ayi. Nthawi iyi ndiyofunika kwambiri pa history ya Malawi komanso ndimene tili ngati dziko. Tikukavotera azisogoleri kuyamba kuma MPs, kuma councillor, mpaka kwa president. Teni amene muliko akuluko ngati ineyo, teni tione kumbuyo koti kumbuyo kuti mavota bwanji. Kwa amene timavotera kumbuyo kuzatipindula ndi chani? Amalawi, tinazoona sitinapindule. Kumalawi tangokhala ngati tili muchinthu, tinalowa mchinyumba chopanda mawindo, chopanda choti chili ndi zenera inde bwinobwino kwa chopanda mawindo, timangopuma mpweya wonunkha. Kunkhani ya chitukuko kapena usogoleri, chilichonse sichinatithandize kumalawi kuno kukhuzana ndi kayendetsedwe ka dziko lathu. Chuma chathu chinasokonekera, ulimi unasokonekera, maulemunso pakati pa wanthu kapena pa mitundu sikuonekanso, sakuoneka maulemu aja tinali nawo kalekale, makolo athu anatisiyira. So mawa teni tigwirane manja. Chisankho chindi chathu. Ngati pali wina ake oyipa mtima kapena pali magulu ena oyipa mtima afuna abere chisankho chimene chichi, angotipwetekesa. Chonde, pa inu nokha musakhale ndi magazi amene kuti mawa mubere chisankho, ayi. Komanso ngati kuli anzathu asilikali ankhondo osiyanasiyana anaphunzira za chitetezo, mawa ntchito yanu ya chitetezo ikhale patsogolo, koma mkati mwa inu mukhalenso Malawi. Inuyo mwina ndinu ozindikira pamene anthu ena siozindikira. Ndiye ena amene muli ozindikirako mwina mumatha kukhala moyo wina wake wati ma deal kapena ma shortcut, mumaoneka ngati muli ndi ndalama pamene anthu akumuzi omwe saziwa zedi omapanga kupeza ndalama wachinyengo samaziwa. Munthu wakumuzi, voti ya mawa ndiyopangisa kuti chinyengo kumalawi kuno chithe. Aliyense azikolola ndi thukuta lake limene wakhesera, kaya pamunda, kaya kuma minerals, kaya kunyanja, paliponse chimene munthu akupanga wakumalawi chimpindulire. So Amalawi, mawa ndi nthawi yofunika kwambiri. Si nthawi ya kampeni panopa, hayi. Apa tikukamba ngati Mmalawi. Tiyeni tiziwe mavuto athu, komanso tiyeni tiziwe chiyambi cha mavuto athu kumalawi kuno, kuti chiyambi cha mavuto athu chinayamba bwanji. Tikabwera kunkhani ya ndale, ndi kwagona nyasi zazikulu. Kwakhala kunkhani yosankhana mitundu, ndi zimene zakhala ngati zatitsokoneza nthawi yayitali. Kumipingo kapena kuzipembedzo kulibe mavuto enene, ngakhale amakhalako, koma nakayendetsedwe ka boma kwa azathu andale, tanamizidwa nthawi yayitali, tapusika nthawi yayitali. Komanso nthawi ngati iyi anzathu andale amabwera ndi chinyengo. Taona pa kampeni kunali kulandira ndalama, nsalu, matisheti, zakudya zambirimbiri. Ena mwina kwapasanso ntchito zoti samapitanso ku ntchito, kumangola ndalama zaulere. Nthawi imene iyi zonse zimene zakhala zikuchitikazi ndi zimene zatibwezera panopa kumbuyo kuno. That's why leroli Mande aliyense ali khuma khuma, mavuto achuluka. Mawa tikukavota, ena sadya sima ayi, ena samwa mazi, ena ali muzipatala koma kungomva ululu, koma mankhwala kulibe. Ena ali ma filling station mpaka pano kufuna mafuta. Mavuto amene tikuwaonawo sitikapena tichita kuuzidwa ayi, tikuwaona ndi maso, ndipo takhala tikuwaona ndi maso kumalawi kuno kuti kumalawi kuno kuli mavuto. Chiyambi cha mavuto tikuchiziwa, kusankha udyo kumene timasankha poyika mtsogoleri pa mipando. Amalawi, dziko ndi lathu. Ine ndikamalira, ena kumasekerera, ndiye kuti pamene popo sitikugwirizana naye. Koma wina akamalira Mmalawi, tiye timuthandize. Pali mabanja ena kwawo kuti anthu opeza bwino, ali mabizinesi akuluakulu, koma ngati iwo akudya bwino, abale awo ena mbali ina ya dziko amavutika. Tiyeni bwanji tikhale aliyense tikhale ndi dziko lokuti tikavota aliyense azikhala ndi malire akapezedwe ka zinthu. Wakumuzi azipeza amene angapezere kumuzi, one town azipeza amene angapezere one town, mulimi azipeza amene angapezere ngati munthu. Ntchito ina iliyonse ikhale ndi malire akapezedwe ka ndalama, osati munthu umangokhala osapanga chilichonse kukhala millionaire, ayi. Ndiye kumeneko ndikuba. Komanso chuma cha boma tiyeni tichiteteze, tipeze anthu omwe azateteza chuma cha boma. Chifukwa misonkho imene timakhomayi, osauka amapereka msonkho, olemera amapereka msonkho, aliyense kumene kuno amapereka msonkho. Kwa misonkho yathu sinagwire bwino ntchito kuyamba 1994 kuzafika leroli. Komanso mkati mwathumu muli anthu andale ena omwe ntchito yawo ndi ndale basi, kumangosokoneza zinthu. Pa zisankhopa amaoneka anthu abwino, koma zisankho zikadusa ndi zimene mwakhala mkuona mbuyo. Zina zoti sitingathe kukamba pano, chifukwa tikakamba tikhala ngati tipanga kampeni. Ine ya Malawi ndapanga nanenso kampeni mbali yanga, koma kampeni yanga inali yofuna mtsogoleri wabwino ku Malawi kuno. Inde, tinapeza atsogoleri ena, koma amene ndimampangira kampeni mkumuziwa kale. Koma si nthawi yokuti kapena ndikukakamizani kuti kampaseni voti, ayi. Koma inu pano nokha muganize kumene tachokera ndi atsogoleri amene takhala tili nawo. Chachikulu kwambiri chomwe ndimayamika nchokuti atsogoleri ena omwe anayendesapo dziko lathuli ngati ma president adakali amoyo, komanso akufunanso mipando ngati iti ya upresident ija. Tiye tione bwino pamene papa, kodi ngati ali ndi kuthekera, kuthekera kwawo kuti thandiza bwanji, kapena ali mu office anathandiza bwanji? I'm not saying that anthu amene anayamba kale ndale musapase vote. Apaseni vote ndi mmene mwaonera kampeni apanga, mwamva zimene akunena. Ngati mukuona kuti ndi zabwino, mwina asintha chikhalidwe chawo kapena mapangidwe awo pa nkhani ya ndale, apaseni vote. Kwa panopa tikuchedwa tikatengera maiko azinzathu, Zambia, Tanzania, Mozambique, maiko amene tazungulira nawo, atizungulira ifeyo, zawo zikuwayendera. Tikuona zachilendo zikuoneka maiko amenewo, koma kwathu kuno zachilendo sinambe taziona. Koma kuyamba mawa tikavota bwino, ndikukhulupirira zachilendo tiyamba kuziona, chifukwa mavuto, chiyambi cha mavuto athu kumalawi kuno kuzafika pamene tafika lero pano, kuti zinthu zonse zakwera mitengo, zinthu zofunikira ngati mawa ndi voti zikusowa manyumbamo, kapena magalimoto tikusowa mafuta, even gasi wophikira akusowa, misewu ndiyoyipa. Ngakhale mawa tagula mafuta modula, tikuyendanso misewu yoyipa kwambiri, ma breakdowns amagalimoto athu aonongeka kwambiri. Manje pa kampeni pa zambiri zaonongeka zinthu. Mawa tikukavota, ndi tsiku la holiday. Ena tidya sima, ena sitidya sima, ena timwa tii, ena sitimwa tii. Comrades Malawians, ndingokukuzani kuti dziko lokoma limayamba ndi mtsogoleri wabwino. Palibe dziko lokoma limayamba ndi akathali pandale, ayi. Dziko labwino limayamba ndi mtsogoleri wabwino, a clean hearted person, munthu yemwe mtima wake uli mya, kapena zimene amakamba zimakhala zoti kuziona masomphenya. Ndemapo ukavota musatengere colour ya chipani, musatengere mtundu wakwanu, musatengere kapena munapita limodzi ku sukulu, kapena musatengere mumapemphera limodzi ku church, ayi. Mawa ndi tsiku kuti aliyense Mmalawi athandizire kusintha dziko. Siku kapena ndi munthu mmodzi, ayi, kapena ndi amene tikuwavotera mawa, ayi. Aliyense amagwirako chinthu. Ngolo mnyumba zinthu zikafuna kusintha, mumagwirizana nyumba muja ngati banja. Tenditenge dziko lathu la Malawi ngati banja, tigwirizane, tipange chinthu chotheka. Mawa tiyambe moyo watsopano ku Malawi, mwina tingaoneko zachilendo, zakalezi zatitopesa. Comrades, I wish everyone the best. Ine ndikakhala woyamba mwina kukavota mawa ku polling center kwathu ku Mzimba East. Comrades, zabwino zonse. Amalawi anzanga, zabwino zonse. Nthawi iyi ndi yachikondi, zandale zachipani tani uko. Tiye tione mawa pa ballot, kodi pa amene apanga makampeni bwino tivotere ndani? Comrades, good evening.